Das ist natürlich scheiße. Jetzt live am Sehen, Fortnite, Fortnite, Boarisch, Dampfbadler, Livestream, geil. Kriegst du gleich Nachricht, oder was? Alla. Wie du in der Küche sitzt und mir ist langweilig, dann werd ich Livestream schauen. Ja, klar. Bist du Abonnent oder was? Alla. Du nicht, oder was? Nein. Schon schwach. Ja, muss man schon sagen. Muss man schon sagen. Geht normal gar nicht, ne? Ja. Alter, jetzt rauscht's aber gescheit, hey. Verdammt, wo gehen wir hin? Fatal Fields. Was ist denn jetzt das? Sind wir schon wieder beim Raucher draußen? Wir sind da in England hinten. Zischt der Wind ab rein. Das ist der Peter mit seinem Headset. Das hör ich ständig, aber ihr sagt immer, ihr hört es nicht. Du bist wirklich der Einzige, wo sich beschwert. Ich beschwer mich ja nicht, ich mein jetzt bloß, das ist halt immer so. Ja, ich hab so einen krassen Bass bei mir eingestellt, das wird's wahrscheinlich sein. Weil ich Schritte gut hör, weißt. Sind da, oder was? Null, oder? So ein Dampf. Das ist kein Dampf. Geht der dahinter? Ja, das ist immer hingegangen. Naja, schon immer. Der will ja nix herin. Ich hab nur einen Schuss gefunden. Wo ein Sniperling herum hat. Ja, da holen wir eine. Wieder eine. Da, glaub ich, oder? Alle. Nur noch ein großes Slurpee noch. Sonst hab ich nix. Ja, holen wir. Holen wir. Egal, wo ich hingehe, ist er da. Ich war vor dir an dem Häusl, du darfst dich gar nicht beschweren. Nein, ich war auf der anderen Seite, hab das Haus schon angefangen. Ich war, ach, dann warst du da vor mir drin gewesen. Was lacht sie nicht an, aber? Ja, ich hab grad was einstellen müssen. Jetzt irgendwo Sturmgewehr oder irgendwas? Der Sniper. MP, ein schallgedämpfter ist hier unten. Wo? Hinter dem Kinderzimmer. Ach, scheiß drauf, ich hol mir selber was. Der Sniper wärst du halt auch nicht froh, ne? Nein. Oh, mein blaues Sturmgewehr 6, das geht doch. Ich hab noch Mini-Slurp über. Nimm nur große. Nimmst du ein Maß Bier und keine halbe. Ich hab auch noch drei übrig. Sechs übrig. So, grüß euch, habe die Ehre. Servus. Oh, noch groß, nein, den gönn ich mir selber, ja, ist ja klar. Da hat Fress, da sind wir zwei liegen. Ich hab bloß einen. Sorry. Du kriegst gar keinen. So. Was denn jetzt? Was denn jetzt? Ich hab auch Mini-Slurps. Oh, ich hab auch noch einen großen. Pump war halt nicht verkehrt, gell? Pump? Ja. Hey, da brauchst du noch Mini. Soll ich zum Loch gehen, oder was? Liegt bei mir, dann nimm mal mit. Ich zieh da mit. Ich hab keine Pumpe. Hast du irgendwo was? Ich geh zum Loch, eiskalt geh ich zum Loch. Du hast was übrig? Hast du einen Slurpee oder was? Da ist eine kleine Pumpe. Ja, nimm den. Kleine. Nein, da ist. Brauchst du die oder was? Nimm's. Zwei Kisten am Krater, die holen wir noch. Das ist scheiße. Ja, dann leg ich die, magst du die Dinger mitnehmen? Was? Die da. Die sind eigentlich. Ja, ich hab keinen Platz. Ja, kein Applaus. Ja, da die lieber nehmen wie die scheiß Sniper, wo ich hab. Ja, dann nimm mit Sniper. Wo bist denn du? Ja, geh her, da. Beim Loch. Okay. Also beim Krater. Sniper hab ich hingelegt, gell, Peter? Ja, hab ich schon gesehen. Riesenthema. die unten, oder was? Liegt denn das Gewehr? Da. Bei dir? Dabei, oder? Da. Crazy. Ja, Logo. Ich hab jetzt alle Sterne gefressen, hey. Das is ganz schlecht. Echt, oder? Ja, Tactical, ja, nimmi. Ja, noch keiner. Ein Riesenthema, ja. Hier Gestalten. Na, vor uns lauft einer. 15. Wo bist du? Ja, sind schon. Treffer. 15. Seh ich net. Peter, die schießt da noch von hinten, gell? Ja, hab ich doch. Das gibt's ja net, oder? Hab ihn getroffen, der is anders. Na, komm! Der is eh angefressen, der braucht nimmer viel. Ah, da is auch noch einer. Hab ihn down. Rocket Launcher, wer mag den? Die haben noch net, da kommen noch, oha, ich bin down. Oha, oha. Krass. Ich bin angeschossen worden. Oha. Auf geht's, gehen wir so, Babusi. Gut. Der is so krass, der da oben. Jetzt rechts auch noch der Bocuse. Den hab ich. Das sind zwei, Scheiße. Bei mir is, der läuft außen bei mir. Einer hab ich, einer is down, einer war's noch bei mir. Und schießt mich zusammen. Bei mir is auch noch einer. Bei einer grab ich auch einer, gell? Die mach ich noch schnell. Ja. Ich pick. Ja, kommt her, kommt her, Babuse. Baut sich auf. Der hupft hinten runter. Stark. Noch einer da, aber. Der kommt von links. Der kommt da. Der kommt. Steig auf Tramp, jawohl. Ah, fuck, jetzt bin ich hin. Ah, der Osten. Du hast noch Leben ohne Ende, Alter. Jawohl! Babuse, unser Mann. Kann man grad noch zu zweit. Zone kommt, ah, wir haben drin. Geil. Ich hab drei Medipacks reingeladen, Slurpee. Jawohl. Ich hab auch zwei Slurpees. Ja, ich geh auch net rauchen. Ich schau einen Livestream an. Ja, nimmst du die Scar, nimmst du die Scar da, ne? Ich hab ein blaues Sturmgewehr. Schuss brauch ich. Nimm halt die Scar da. Ja, ich brauch trotzdem Schuss. Aber da muss ich noch Loot umeinander liegen, oder? Da, ich werf dir Schuss her. Nicht, aber kann ich in Ruhe sammeln da. Ist anders größer, die Burschen. Tactical liegt net umeinander, oder? So liegt. Hier oben muss auch irgendwo rumliegen, eine Gräne. Okay, ich glaub, das war's. Flugmäßig. Wo ist die? Ah, da. Haben wir da noch irgendwo einen Loot? Normal schon, oder? Ich hab bloß zwei Schuss. Zwei Schuss mit dem Jagdgewehr. Mit was? Jagdgewehr. Ja, warte, kannst. Ja, ich kann kein Holz mehr aufnehmen. Scheiße. Da, geh her. Echt, hast du zu viel Holz? Kann der brauchen. Ja. Hast du einen Rocket Launcher? Nein. Ist da einer gelegen, oder was? Ja, da links, da links ist. Nein. Ja. Da oben liegt der Holz. Da, komm, Rocket Launcher, den holen wir uns schon noch. Wo ist der? Ja, nicht liegt der. Da ist auch noch mehr, da sind auch noch mit zwei Medipacks. Da kann ich mitnehmen. Ich hab da Schuss noch hergeworfen. Passt. Naja, passt, oder? Passt. Wahnsinns-Todesloot. Was haben sie denn da alles gebaut? Wer baut da? Du? Ich. Alter, du schreckst mich anders. Magst du die Kiste net holen? Ja. Was? Die Kisten. Das is kalt dann. Na. Und bei uns im Häusl, glaub ich, is noch Kisten da. Naja. Brauchen wir die. Na gut, in der Zone warten wir mal. Ja gut, Schuh sind sie. Oh, Zone is wirklich. Gut, dass wir noch mehr gegangen. Riesenthema. Oder sonst noch was? Ja. Gehen wir auf den Berg auf. Hallo? Na! Nice! Was dann? Oh, ich hab mir gedacht, du bist schon wieder ausgestiegen. Null! Gehen wir auf den Berg da auf. Voll. Er rennt in eine Richtung, sagt nichts mehr. Hey. Das ist wie in England. Net um und um bauen, Mensch. Da is noch Kisten. Ah, ich hab gar kein Ding mehr. Die noch voll hinbauen. Da is eine Sturmgewehr, aber du hast eh Busch. Busch, scheiß am Busch. Kannst du, oh, ei, Wagel auch noch. Brauchen wir das, meinst? Zum Abbauen vielleicht. Da is auch noch mehr Kisten, ja crazy, war da keiner herum. Aber eigentlich, wenn ich ehrlich bin, wenn ich ganz ehrlich bin, brauch ich eigentlich überhaupt nichts mehr. Oh. Mei, das war eine schöne Distanz. Wo sind denn die? Die müssen ja. Second. Oh, jetzt müssen wir. Jetzt gehen wir gleich auf den anderen um, oder was? Nein, der ist auch nicht drin. Was ist denn das? Jo. Alles ist drin. In der neuen Zone. Ja, logo. Ja, okay. Oh. Oh, oh. Da glaub ich schon, wenn er da ein, zwei durchrutscht, der Bursch. Da kann er in der Factory gehen. Das war auch noch krass. Ob mit kann man so. Ah, das schafft man jetzt nicht mehr, gell? Das kann doch jetzt saublöd sein, da, ne? Ja. Mei, sag mal, ich bau einen Scheißdreck zusammen. Kannst du das da erinnern, oder was? Nein. Ich glaub, da war noch gar keiner. Die holen wir schnell die Palettes. Kannst fast nicht glauben, ey. Da sind irgendwo Kisten. Da war der Mittelpunkt, okay. Da ist. Wo übrigens auch noch nicht. Oh, ist der Mittelpunkt, hast du. Oh, großes Läppli. Ja. Aber jetzt haben wir, ich glaub, dann haben wir die nächsten zwei. Ja, jetzt groß dabei. Sind grad noch neun, also sind wir. Gehen wir jetzt auf den Berg auf, oder nicht? Warte, ich hab noch Kisten da. Es ist schon tricky, weißt? Komm schon. Sagt da jeder Depp. Zum Aufbauen, oder? Bist du oben oder was? Bist du crazy? Bissel hupfen, bissel hupfen muss man. Okay. Wenn jetzt ein Bau gemacht. Nimm ich. Kisten nimm ich. Ja, das sind jetzt wahrscheinlich zwei Vierer-Teams, ein Vierer- und ein Dreier-Team oder so. Da sind noch Kisten unten, aber die lassen wir als falle. Ja, klar. Wer baut da Falle? Ich. Hast du echt e Falle gebaut? Alle. Ja. Crazy, der Typ. Der is echt crazy. Loop-Armband noch zwei Kisten, ja. Scheiß drauf, wir brauchen Das is jetzt das Wagel runnergefahren, oder? Ja. Und das war geil, wenn das einer schlagt unten. Rennt mer ja vor der Linsennummer um. Jetzt schauen wir mal, ob da welche kommen, hey. Aber die könnten jetzt so schön in mei Falle laufen. So, dran. Hast du gleich herum halt hingebaut, oder? Mhm. Ja. Wo, beim Auffagehen oder wo haben wir auf? Da, da. Warte mal. Nein, da nicht. Oh, Loot Drop. Oh, da hinten. Warte mal, da hinten bauen sie, glaub ich. Da hinten bauen sie. Siehst du den? Wo, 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 wo? Da, Kim. Im Norden. Norden, ja. Schau hin. Die mehren auf. Ja, die bauen sich runner. Aber wir haben auch nicht mehr eine Zone. Ein Loot Drop war auch noch ein Thema. Snipest du gleich, oder was? Aber dass so schön frei dort steht. Na, nee. Jetzt baut er sich ein, oder? Zurückgehen wieder. Ja, unten sitzt noch einer. Wo? Der steht total free. Jetzt hupft er runner. Ah, shit. So langsam. Ah, da steht auch noch einer. Oh ja. Alter! So, die fighten mit denen da. Okay, dann lassen wir's, oder? Oh, lauf halt weiter! Jetzt warte mal, wir müssen mal noch ein bissel viere dann. Oh, nicht viel, Rudi. Rudi, es geht nicht viel. Aber wir haben bloß noch sechs. Meinst du, die Mats da einmal so laufen, wie man sich das vorstellt beim Snipen? Das braucht nichts. Jetzt geht er runner. Das ist auf das Jagdgewehr fast zu weit, oder? Musst aufpassen, ne? Nein, schießen nicht auf uns. Na los. Ah, die fliegen mit Trampo. Da kommt noch einer, sechsten. Alter, das war's jetzt gewesen. Oh, unter uns auch noch. Sechster ist da in der Base. Alter, wenn der jetzt ausschaut, dann hat's ihn aber. Haben wir anders High Ground. Aber nicht mehr lang. Müssen wir noch ein bisschen viere. Jetzt kommt, zack. Du kannst Granate. Oh, das ist Titan. Okay, ich hab schon einen Granatwerfer, soll ich da schon mal einen reinlassen, was? Ja, ist noch zu früh, oder? Ja, jetzt fighten sie jetzt. Ja, ich hab noch raus, jetzt noch. Ich möcht gerne mal einen Sniper noch. Du schießt lauter Fahrkarten. Alter, schau hier, wie's da abgeht. Ich glaub, oh. Jetzt werd ich den Granatwerfer ablassen, volle Pulle. Ah! Alter, mich trifft der, die Drecksau, die. Wie lang haben wir noch? 45 Sekunden. Hast du einen Mini-Slurp da? Ja. Das, ja, was braucht. Jetzt haben wir noch drei. Kehren die drei zusammen? Zwei. Zwei, bitte. Nein, zu hastig. Jetzt gibt's gleich Granatwerfer-Action, warte. Zone kommt. Sind die noch drin? Scheiße. Immer runner, Alter. Alter, was geht denn jetzt ab? Wieso bin ich down? Ja, weil sie drauf haben. Alter, jetzt rutsch ich komplett runner, schau mal. Meine Fresse. Ja, ich hab Wichskribbeln. Na, Rudi, was geht bei dir so? Bei mir geht nicht viel. Ja, das war halt jetzt wieder, ich rutsch runner. So weit bin ich jetzt auch nicht gerutscht. Also. Jetzt war mir nachher abgegangen, das weiß auch jeder. Ja, kann man sagen, was man möchte. Kann man jetzt sagen, was man möchte. Oder auch nicht. Ziemliche Noob-Aktion, ja, schon, kann man so sagen. Ja, hast du recht. Das passiert die Besten, ja. Ja, mir halt schon öfter, ne? An dem zwoaten Platz, mein ich, san mer weltführend. Ja, jetzt haben wir drei zwoate Plätze oder so. Ah, crazy eigentlich. Das schafft auch nicht jeder. Nein, das schafft nicht jeder. Ja. Also machst du den zwoaten Platz mehr. Nein. Alles oder nichts. Das letzte Mal haben wir's erst wieder gerased, gell? Ja. Zumindest zwei, drei Häuser. Auf was für eins gehen wir? Gehen wir auf L. Nur kleinen Noobskin rein da. Ja, klar, ne? Das L? Was, eine Blaumütze oder was? Ist er schon da? Der Mindestwert über. Echt? Mhm. Kann ich nicht mehr. Alter, der baut da schon wieder Falle. Ich hab eine Falle. Ist da alles gelootet schon, oder was? Ich hab noch keine Waffe nicht. Da geh her. Ja, bloß ein Sturmgewehr. Ja. Ja, bloß. Backstein sind da. Backstein gehen wir da, oder was? Ich bin jetzt rennen, weil da noch Pantherklingen ist, die hab ich gebraucht. Ah, von der anderen Seite schießt er um. Stimmt ja. Ja, aber wer schießt da auf mich? Wer baut da so krass? Hä? So. Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Nichts mehr zum Bauen. Komplett eingebaut. Hinter uns. Einen hab ich da. Warte, den vorderen mach ich auch gleich. Ich hab nichts mehr zum Bauen. Ich hab keinen Schuss mehr. Aber ich hau rein. Oh, die fliegen gut, die fliegen gut. Der ist nicht mehr da, oder? Ah, der ist nicht mehr da. Sind da nicht drin im Haus, oder? In unserem? Ja, da. Echt? Ja, ich glaub schon. Ich brauch mal eine Pampe. Ich hab ein Tactical. Ja, die gibst du nicht ab, oder? Nein. Warum sagst du's denn dann? Oh, bei mir hat wieder einer geballert. Hab ihn gut abgezogen. Der ist Oh, ich hab nur drei Leben, fällt mir grad auf. Verbände hat keiner. Null. Ja. Nein. Einer ausgenockt, easy. Einer von denen, einer ist ausgenockt, müssen wir fast hingehen. Ist bloß noch einer. Nein, da läuft noch einer. Zwei sind's noch. Wo sind sie? Ja, bei der Ding hinten, bei der Garage da. Ja, ja, da läuft er. Eins, zwei. Pass auf, pass auf. Ich brauch unbedingt eine Pampe. In der Garage da drinnen. Ah! Fuck! Nein, es sind zwei. Es sind zwei noch. Wann hab ich da? Da ist noch einer drin. Ich hab's! Ist noch einer, ist noch einer. Außer geht da draußen, da, da. Nein, ja. Wo ist er denn? Da ist noch einer, der versteckt sich noch einer. Geradeaus, links. Da draußen läuft er, schön, da. Jetzt so. Ja. Okay! Oha. Wer hat denn die Falle reingelegt? War das er oder was? Ja. Könnte sein. Ja, drum hat's mir so viel abgezogen. Im Drachengame. Ja, Drachengame geht Interview. Ja, schaust du halt an. Drachengame geht einiges. So, das ist, glaub ich, die Action gesagt bei mir. Warum? Nein, ist. Ach so, Kirche. Bett einmal jeder. Kirche dran, wieder. Ja, Interview oder Game? Oh, ja, jetzt geht's wieder ab. In ARD ist eine Reportage gekommen über ihn. Im Fernsehen, das musst du mal geben. Ich bin nochmal kurz weg vom Mike. Gut. Find ich gut. Find ich gut. Alter. Hau ab, du Blaumütze, du. Spuck ich aus. Oh, der. Wo ist denn das Gitarrensolo? Das taugt mir anders. Ist das du, Barbuse? Na? Ja gut, Peter, sag hoch. Peter hört uns nicht. Ein Shifty oder ein Snoopy? Ach so, ja, oder Lucky. Ich bin auf Snoopy, ja. Snoopy ist irgendwie ausgegangen. Ja, ich deswegen auch. Ich sag bloß nix. So, gut, Snoopy. Immer ein Riesenthema. Unter mir ist einer. Was? Yes. Blaue Haus. Keller. Der einer dreht ab, oder? Nein, der geht aufs ganz rechte. Ja, die haben schon. Dann nimm ich das Moderne. Ja. Pass auf. Ja, im Modernen ist auch einer. Jetzt bin ich schon da. Warte, komm ich um. Ich hab einen down. Oh, Skali schon wieder. Warte, Moment, komm. Warte, komm jetzt zum Down, wenn ich näher komme. Ah, Barbuse ist schon unten, der Hundling. Der braucht unbedingt eine Gun. Da ist eine. Okay, ja. Okay, eigentlich muss ich wieder zum Looten zurück. Wo ist der Sturmgewehr, Barbuse? Komm her. Ich hab schon, naja, das kann man gar nicht mehr lieber, wer best. Weiß auch jeder. Wahnsinn. Hops. Wahnsinn. Da sind noch Kisten. Weiß ich nicht. Das blaue Haus ist noch nicht, ne? Da bin ich. Ja, guck. Wenn man nicht, du hilfst dann. Ja, aber dann hat er schon alle gekillt und dann denkt, nein, kannst du das spielen. Was, alle hat er schon gekillt? Ja, einen. Ja, ganz rechts muss aber auch noch einer sein, also. Ja, ich hab aber bloß noch fünf Schuss in der Ding, in der Pump und mehr hab ich nicht. Bin schon da, bei der, bin schon da. Gibt noch einen großen Slurp über. Nice. Okay. Bringst mir Nummer, ich denk noch mal ein wenig ein. Ah, der wirft was. Nein, das hab ich. Hackfretze, bringst du den Slurp? Ich hab ihn down. Überall reingekommen. Hackfretze, nimmst du den Slurp mit? Ja, bist dann da. Ja, vor dir. Einen großen Slurpee, Peter, da schon, ja. Ja, das geht nicht so ab, ich hab zwei Kills. Todesweak bist du, todesweak. Ja, plus 97. Alter, da schießt noch einer. Wo ist denn der? Über der Mauern. Zwei Mauern, ach so. Obna. Da war immer noch, es muss immer noch einer da sein wahrscheinlich. Ja, da läuft er. Peter, vor dir. Is schon weg. Hab wieder kein Kill net gekriegt, mei, mei. Ja, diesmal hab ich mal einen gekriegt, hey. Ja, Frechheit jetzt. Warum? Ja, weil den anderen hab ich dreimal gepumpt, hey, und dann schießt er mir vom Dach, aber patz, und is er. Schon. Ja, war schon ein wenig gemein. Haben wir jetzt da schon alles gelootet, oder was? Schaut so aus. Habt ihr noch irgendwas zum Mitnehmen, oder was? Ich bin noch total leer. Alter, ich hab einen Grafikfehler gefunden. Meld das gleich mal bei Fortnite. Blumenkästen, wenn du weghaust, sind die Blumen in der Luft, schau dir das an. Echt, oder? Crazy. Boah, wir dürfen in Zone auch gehen. Das ist voll. Ja, haben wir ja noch 2 Minuten. Für Pump ja keiner Mun übrig. Doch, ich. Ich hab neine. Ich hab auch neine. 40. Pump 15 oder so. Ich hab 14. So, gut. Dann resen wir die jetzt. Haben wir dreimal Zweiter geworden, jetzt müssen wir mal zumindest nur mit Zweiter werden. Ah, da zeigt's mir an. Ja, is eine Kiste da, ja, passt. Ah, Sturmgewehr. Normales Kraus. Oh, ich glaub, da war noch keiner Fußballfeld. Na, ich hab eigentlich gar nix. Also, nein, das ist ein Ding. Großer Slurpee oben am Dach. Ja. Am Dach oben großer Slurpee. Muss erst mal Minis suchen. Was gibt noch mehr? Ach so. Ach so, halt. Hackfresse braucht noch mehr. Hat noch weniger. Also, gern Sturmgewehr noch. War noch keiner herin. Drei Garagen. Geil, wenn du ewig viel Platz hast. Kannst du looten wie die Sau. Looten. Oh, großer Slurpee. Braucht noch jemand einen großen Slurpee? Ja, Peter, hau doch du einen großen Slurpee rein. Peter, hau doch du einen. Mir ist auch einer. Jetzt da her. Wirf ihn jetzt da her. Peter, dreh dich um. Müssen wir uns vollpacken, sonst tiltet wird wieder ein bissel haarig. Hau mir den rein. Was ist da blau so? Blau Sturmgewehr, oder? Erst. Und ein paar Verbände mitnehmen, ich hab ein Medipack. Ja. Ich kann ein Medipack mitnehmen. Dann bin ich weit weg. Ein Medipack hab ich. Starten wir durch, Anna. Ja. Da ist eine Kiste noch. Wo? Wo hat's denn hier? Er hat schon, er hat anders schon unterwegs. Er hat Zone kommt, gell? Ja. Ja. Er hat schon tiltet, oder? Ah, da war noch ein Medipack. Oh, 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 da haben sie hinten sechs. Ja, ich hab auch eins. Kann das jemand mitnehmen? Ja, die haben schon ganz woanders, Peter. Du bist gleich in der Zone. Ich bin schon in der Zone. Ja. Kannst noch schaffen. Gehen wir noch in das linke Gebäude. Ja, gut. Wo sind denn die Burschen? Verstecker, ja, überall eigentlich. Links und rechts am Dach oben hab ich's gesehen. Jetzt in der Mitte mal. Ah, leck mich am Arsch, war das ein Hit. Da müssen wir reinlaufen, es hilft nix. Oha. Ja, da drin ist aber einer. Ja. Ah, okay. Kurz vor der Zone. Oben. Jawohl, Mann. Oben am Dach sitzt da einer. Muss aussehen. Nein, ich seh ihn. Ich war außerhalb der Zone, aber ich Er trifft mich wieder. Vollgas! Ah, hinter mir ist einer, scheiße. Bei mir auf der Ramp steht einer. Oben down. Jetzt schießt mich der andere zusammen. Babusi. Oh. Nein, Mann, nicht Babusi. Ah! Hört auf! Bist du anders, da oben am Dach steht auch einer. Ja, der hat mich gejagt. Na, jetzt gehn mer mal zuschauen. Hackfress is auch schon. Ein Leben. Mit einem Leben, ja, genau. Geil, oder? Der neue Mode is geil, oder? Livestream, der is geil. Ja, gut. Ich schau, dass ich en Turm erwisch. Hackfresse, du musst raus. Was, wo, was, wer, was, hä? Lonely. Oha, krass, oha. Wo sin ich abgemeldet? Da schlafst du. Ich hab mit dem Handy gespielt und wieder wach. Ja, haben wir schon wieder. Aha, aha. Ja, wenn man da mit dem Handy spielen kann. Facebook-Generation. Ja. Was ist das? Ich geh am Turm, ganz klar. Nein. Tatsächlich, ist tatsächlich so tief. Können Millionen kommen. Was? Peter, da kommst du nicht am Turm rauf. Ich bin schon. Ich hab keine Sau, so tief wie du bist. Und da steht, dass du die Kisten nimmst. Was? Ich bin ganz woanders. Ich bin da, wo kein Loot ist. Das ist nicht schlecht. Dann bist du doch am Turm. Ich schon, ich hab ein lila Scar gefunden. Geil, oder? Auf dem Turm. Ja. Aber Braucht einer einen kleinen Slurpee oder was, oder wie? Ja. Oha, ja. Ja, ja, da mal her. Eine lila Handkanone hätt ich übrig. Was ist denn eine Handkanone? Nein. Wer schießt denn da? Und der Slap, da ist ein VG. Was tut man das? Ja. Oh, Schwammerl. Das war keiner. Das war ich. Wer schießt denn da? Das war ich. Ja, ich geh im Trailerpark. Hilft net. Ich dät mitgeh. Trailers Park. Dun, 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 dun. Alter, warum hast du kei Schwammerl gfressen? Da gibt's ohne Ende Schwammerl. Nee, jo. Also die, wo ich gfunden hab, hab ich gfressen. Ach so, hast du nix ghabt. So. Wo is schön? Ja, geh mal Recoil oder wie? So, oder? So schnell das Haus abbrochen. Wo is zu? Kann ich aa net glauben. Schon komisch, gell? Am Wasserturm is aa noch Kisten rum. Headset? Hab ich schon. Sniper und e Medipack. Ja, Medipack kann ich noch stacken und Sniper kann ich aa mitnehmen, wenn's is. Sniper hab ich aa noch. So, wart einmal. Dauert der Max. Dort drin. 300 Eisen. Oh, scheiße, ich hab grad 50. Gibt's doch. Noch zwei. Aber es liegt das Zeug immer noch da. Ja, lass doch dabei. Nimm dann gleich die Sniper. Kann man jetzt sauber mit dem Der grüne Burst? Nein, ich hab schon Leistung. Ich kann schon noch so was brauchen, ja. Ey, bei mir war noch ein großer Slurpee Becher, gleich im Packhaus. Kann aber nimmer mitnehmen, ich hab schon. Ja, ich komm um. Ich komm um. Wo um? In der Garage drin. In der Garage. Nein, is net. Alla. In der Garage rum. Wait. Ja, dann suchen wir ja ein Häusl aus, wenn das da wilde Zone is, oder was? Da sin Minis herum. Das is ein großer. Ja, auf der anderen Seite is ein Mini. Die kann ich aber nicht mitnehmen. Minis kann ich mitnehmen, hab ich nicht gesehen. Ja. Alter, Minis. Ja, da war nicht aufgehaut. Wo? Aua. So in der anderen Garage. Ja. Aber nicht aufgehaut. Ich hab bloß wieder die Hälfte durchsucht. Hast du schon mehr aufgehaut? Wenn einer eine Sturmwaffe findet, der gescheit, kann er jederzeit abgeben. Raus. Hab ich selber. Da war auch noch keiner drin, oder was? Einfach mal risky reingeben. Ich glaub, ich such mal über die letzten Häuser aus. Schon wieder, jetzt häng ich fest. Mini-Slabs. Sehr gut. Ja. Von der mit dem, ja, ich nicht. Ich hab grad jemanden schießen gehört. Von Westen. Ja, dann so weit weg. Nein, so weit is das gar nicht. Ja, wir sind das wie. Haben wir dürfen mit Zone gehen? Oder? Ja, der grad so. Ja, aber zuerst einmal. Doch, direkt vor uns sind sie. Warum laufen wir bei der Kim? Von der anderen Seite. Wow. Also einer ist weiß. Ja, wie schluckt denn der? Einen hab ich. Ja, war ein. Da, einer baut sich bei, Kaffee. Geh mit zu mir her, weil ich gleich weg bin. Wo bist du? Achso. Der Mais war da. Bin schon da, Peter. Down. Hast du ihn? Da hat aber noch einer gesniped. Oder wie? Da grab noch einer. Hast du irgendwas? Brauchst du irgendwas? Ich hab Medipack. Brauchst du Minis? Ja, so eine hab ich keine. War doch noch einer Graber, oder? Ah, da is er. Habt ihr jetzt die, oder was? Wieder der oder gar nix. Ja. Aber ein kleiner Sturmgewehr. Da war ein Radwerfer noch. Ich hab Minis, Peter. Da muss ich. Ja, hab ich schon gegeben. Da is ein Wagen, da fährt der Wagen. Ja, da muss er grad da gewesen sein, schau. Unten läuft er. Da ist noch ein Granatwerfer. Zone kommt. Ja, müssen wir weiter. Hast du noch gesehen, oder was? Ja, aber das Wagen hat sich noch bewegt und unten is er gelaufen, ja. Also ich hab einmal geschossen drauf, aber der kann in der Zone draufgehen. Na gut, mit dem Sprungsteiner. Vorne bei uns. Auf W. War anders. Ja. Ich brauch noch mal, hab ich ein Lagerfeuer oder was? Nein. Null. Ja. Ja, möchtest du da hingehen, oder was? Ich hab keinen Sniper. Epfi. Warte mal, ich hab einen Sniper. Oh, Epfi. Kann ich mir auch angönnen. Was bauen denn die da zusammen? Ich glaub, die haben schon was zum Looten. Hier oder wie? Hinter mir bauen sie jetzt auf. Schauen wir uns das an, oder was? Oh, die haben sie eh schon wieder gesehen. Ja, aber nix. Im Turm oder was? Vom Turm? Ja, da steht einer. Normal. Ah, da. Der Grabe da noch schon, der ist schon gegangen, aber. Wo seht's denn? Links sind sie, zwischen Dach sind sie drin. Zwischen den zwei Gebäude. Ja, da haben wir mich eigentlich. Ja, gut. Ist einer down. Da kommt nochmal einer. Von rechts, sechs ist. Ja. Ah, ich hab einen down. Der nur. Oh, jetzt trifft er mich hart, jetzt trifft er mich hart, ich glaub's nicht. Fahren wir mal ein bissel. Das andere ist ein Schwan. Die healen den da drin grad, gell? Wo? Ja, mit der von der Arme. Wo bist du? Warte, bin schon da. Wo ist er? Andere Hits, Alter, die han weiß ohne Ende. Die unten rechts drin, ja, schon gesehen, Alter. Lauft aus da. Ah, jetzt muss ich noch einer. Da steht auch noch einer. Muss mer Muna ein wenig sporen, hey. Brauchst du Medipack? Nein. Da müssen wir vielleicht jetzt langsam in die Zone. Ja. Will mer die angingen? Nein, gehen wir in die Zone, weil, oh, jetzt sniped uns. Warum auf mich? Warum auf mich? Ich hab mich grad gekillt, nehmt einen anderen. Jetzt gehen wir in die Zone und dann fangen wir es ab, die Burschen. Gehen wir da am Berg rauf? Ich lauf, ich lauf, Alter, ich lauf. Ah. Ha, vor dir! Peter, vor dir! Wo? Vor dir! Dreht er sich um. Und ja, noch nicht weg. Leg hin. Ah, mich hat er schon wieder. Einen hab ich. Leck mich doch. Pumpt ihm von der Seite den Schädel, der dreht sich um und ich bin Hab ich. Ja, der tanzt. Ups. Brauchst? Ich hätt ein Medipack, wenn du es brauchst. Ja, brauch ich. Alter, aber der sniped mir jetzt halt schnell, Bau. Nein, nicht das. Bauer, der da durchgesniped hat. Ah, okay. Oh, mein Fernseher. Mein Gott, ey. Du hast den Mais schon hier? Ja, ist wieder da. Haben wir ein Medipack oder irgendwas? Ich hab drei Verbände. Was? Ich hab einen down. Wo sind die? Schon weg, der Knecht. Na, hinten haben sie auch noch. Hinten steht auch noch einer. Brauchen wir hinterm Berg Verbände oder irgendwas. Wart, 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 gern noch. Was ist? Wo ist der Lagerfeuer schon? Aber down, pass auf, pass auf, pass auf. Wo ist der Lagerfeuer? Da, da, geh her, dann Verbände. Ah, ich bin schon da. Lagerfeuer hab ich auch noch. Ja, pass auf. Ach so, ja, der hat's da. Ja, wenn du einen down geschossen hast, ne? Stimmt, oder? Nein, ich hab auch. Da. Das ist meine. Ja, dann war's Lagerfeuer. Ja. Ja, noch mehr einen down. Wieder anders. Baust du jetzt auf, oder? Fix, ja. Ja, das ist ja klar, baust da raus, zieh. Da, geh her. Baust da her. Wo schießt du hin? W. Ich hab noch Mini-Slaps. Hinter uns sind keine, oder? Ja, doch, da auch noch. Schaut der bei mir jetzt? Ja, ich bin. Ich hab einen nicht mehr. Getroffen. Hat der nächste hinterher da. Wann, ich hab, oh, war Buse. Was für eine Base? Bei W? Ja. Bei N ist eine ganze Riesenbase. Wieder. Jetzt auch noch. Puh. Oma 6. Ja, müssen wir in, jetzt gehen wir jetzt raus. Müssen wir weiter. Ich hab bloß noch 59 Schuss. Gehen wir weiter, auf geht's. Das hilft nicht. Ui, der war alles knapp. Ich hab 700 Schuss. Ah, der ist mir gleich bei W um bauen sie auch. Ja, ja, das sind ja die, die wo auch rumlaufen. Da geht's grad zum Haus schon. Nimm halt den Opf. Sind wir Tomato renten, oder? Ja, kannst du mir Schuss geben? Hackfresse. Ja, wart, gehen wir erst irgendwo auf die Seiten da. Jetzt haben wir schon wieder. Oh! Die Seiten gegangen, gell. Wer hat da gesniped? Oder wer hat da. Der muss ja direkt neben uns sein. Ja. Hab ich da einen getroffen? Ich hab mich verbaut. Machst du gut. Jetzt muss ich noch einer. Da ist eine Blaumütze hinten, gell? Nur so zur Info. Ich hab den im Berg einmal hinten down, weißt du schon, da auf W hinten. Ja, ja, Blaumütze down. Ah, fuck! Is mit mir der Thema. Aha, weg, Burschen. Weißt du, wo bist du? Da herin. Hallo? Wird geschossen. Kimm schon, Peter. Ah, okay. Wir haben da hinten e Base gebaut, gell? Ja, mach ich schon. Ja, da kommen se. Ja, jetzt bau. Ich hab jetzt bald kein Schuss nimmer, Leut. Ich hab schon. Der is halb in der Zone. Grab ihn da. Nein! Wo is denn der jetzt? Ist der unten, oder? Ja, der is noch in der Base drin, der hat sich links so e Vent gebaut. Nice, geh her. Ja, ich kann net. Ich muss den Typen fertig machen. Unter dir, unter dir hab ich sie gelegt. Ah, okay, cool. Warten die. Ah, is schon weg. Na, oben hat sich noch einer drin. Okay, mal. Aber guck, is schon weg, is schon weg. Ja, der Medipack. Ah, jetzt is mein Ding aus. Scheiße, ich brauch ein Medipack, ja. Wart, ich hab eins. So, der wird mir auch noch gehen. Willst du meins? Oh. Da, geh her. Komm schon. Da, einen Baum schon auf, in Währenden, in Baum. Häng fest. Hab ihn down. In Zone, oder was? Na. Da hinten noch, da. Bei ihm hab ich ihn down. Wart noch, wart noch. Is da noch irgendwo ein Scar oder Blau? Warte mal. Irgendwo? Babusi, geh mir her, du brauchst ein Medipack. Hab ihn down. Da, schau her. Mann, die haben die gegenüber gefunden. Ah, die haben gleich da. Ja, da in dem Eisending drin. Hinter uns auch noch, hinter uns auch noch. Da is wie hinten, is auch noch einer. Ah, fuck, jetzt haben wir die. Der baut sich um. Haben wir ausgenockt. Was, is bloß noch einer, is bloß noch einer. Wo is denn der? Auf N. Bleib da, bleib da! Ach so. Bleib halt da! Auf N. Oder macht's mich schnell? Zone kommt. Ach, oder auch nicht. N is der, sagst du. Werden sie jetzt healen, weil das auch noch einer war. Oh, der is in der Zone. Ja, ah, da, Hans, ja. Sechs, die sechs. Ich bin weg. Die anderen alle down. Boah, da liegt der Goldene. Ah, da is auch einer drin. Und im Norden is auch einer. Alter, ausgenockt. Einer is ausgenockt. Ich hab zwei ausgenockt. Wie viel haben wir nicht? Das is bloß noch einer. Nein, der redet doch Scheiße. Wir haben schon wieder Kill, das kann ich wieder dafür. Jawohl. Und wer hat ihn geholt? Boah, Alter, epischer. Wir haben ja Kills, Alter. Fünf. Krass, oder? Nicht geschaut. Sechs doch. Ich hab drei. Ich hab drei. 10, 16 Kills oder so. Oh, leck. Respektlose Neige. Kann ich den abspeichern? Nein, es geht nicht. Schnell schiffen. Ja. War jetzt nicht schlecht. Von alle Seiten haben sie hergekommen, die Wichskrüppel. Haben wir sauber geholt. Ja, den einen noch gesnipert, der war geil. Der war anders weak. Ja, aber zum Schluss trotzdem mussten treffen. Mussten auch im Kopf treffen. Ja, ich tu jetzt noch eins. Okay, jetzt bitte. Der sich gut an. Meinst du, wir waren bereit? So, ja. Ja, noch drei zwarte Plätze muss einmal ein Erster drin sein, ne? Ist ja klar. Und wo waren wir? In Lonely. Stimmt. Wieder einmal. Wie fast durch. Zockt einer noch? Mir total gleich. Total gleich. Oha. Wow, wow. Sauber. Oh, die Sau nieder. Sau nieder. Oh, Gott sei Dank. Checkt so. Und beim Gefängnis sind wir runtergegangen. Ist doch nix. Ja, sechs Schwammerl auf einem Fleck. Ja, super, ich hab nur einen Granatwerfer. Ich hab noch gar nix. Uh, da waren auch einige Schwammerl. Tramper. Ja, falls wir. Richtig. Also wenn ich noch e Sturmgewehr find. Aber selber noch keins. Okay. Blöd. Liegt gar nix drin. Super. Oh, da ist noch e Kiste am Boden. Da ist noch ein Sturmgewehr. Noch einer, das braucht er raus. Ja. Läppischs. Ich hab Mini-Slabs. Nimmst du das für, nimmst du das mit? Was nemm ich mit? Das Medipack, also das Hab ich schon. Und man ist da hinten noch Schwammerl ohne Ende. Ja, bei mir auch. Medipack an die stacken. Ich mein, hat der Peter jetzt mitgenommen. Hab jetzt sie. Ah, jetzt hab ich noch Mini-Slabs. Super, jetzt wo man 1000 Schwammerl gehabt hat. Nimm lieber. Oh shit, oh shit. Was ist los? Ah, das ist im Haus gekommen. Scheiße, der ist gut. Nur Müll liegt da umeinander halt. Oder noch so viel Schwammerl. Ja. Hörst? Hast du jetzt schon Sturmgewehr? Null. Das gibt's ja nicht, Alter. Granatwerfer hab ich. Ich hab da vor mir Graus liegen lassen. Da, ich bin voll. Schwammerl, merci. Brauch ich, brauch ich. Komm mal zu mir. Schwammerl. Hast du was, oder? Ja, ich hab da das Sturmgewehr, aber brauch eventuell ein wenig Holz. Ich hab mir jetzt noch nix angebaut. Ja, kannst du haben. Und da ist ein Sniper drin, für 300 Holz ist ein Sniper drin, Mann. Ich hab 400, geh her. Ja, ja. Holst du selber. Holst du selber. Aber ich brauch ein Sturmgewehr. Da ist noch ein Medipack. Ja, das hab ich noch nicht geholt, ja, noch keine Zeit gehabt. Das kann ich noch stacken, wenn's ist. Jetzt nemm ich's mit, los. Ah, ja, dann hol ich mir auch so ein Sniper. Das sag ich ja. Ach so. Der blaue, oder wie? Ja, ja. Aber ein Sturmgewehr haben wir nicht für mich, oder? Doch, hab ich da hergeworfen. Da liegt der Burst. Und da davon liegt der Sturmgewehr irgendwo, da. Super, das leg ich jetzt weg. Fuck. Ja, kein Mini-Slurpees oder Ja, kann ich mitnehmen. Kannst du das Medipack mitnehmen? Ich kann, Medipack kann ich mitnehmen. Ich kann's auch mitnehmen. Ich bin schon fast da hinten. Da liegt's schon, ja. Siehst schon. 30 Schuss hab ich. Auch nicht der Teufel. Für was? Ich hab 48. M16. 138. Ich hab auch 138. Ja, wisst, was das heißt. Dass du noch sammeln musst. Mehr gesammelt haben wie du. Ja, ich bin die ganze Zeit im Sumpf umeinander gerannt. Ja. Ja, noch ein Tempo. Ja, mein, das sagen wir. Können wir jetzt ins Ding wieder gehen? Ja, da krieg ich 10 Schuss oder was. Ja, geil, warte. Warte, da schon her. Oder 5 oder 15 oder 20. Da. Brauchst du auch, oder was, Hackfresse, ne? Nein. War noch Schwammerl ohne Ende. Ja, die schon wieder. Ich hab selber Moonbox nachgemacht. Gehen wir jetzt ins Gefängnis, oder was? Ja, freilich. Boah, eine richtige Schwammerlspur ist da. War noch hergeflogen, sagst du. Sagst du einfach so. Da haben wir so ein blaues Sturmgewehr, oder? Ja, da ist noch ein Medipack, Peter. Wenn's ist, kannst du mitnehmen. Ah, super, da ist ein blauer Sniper. Da ist ein grünes Sturmgewehr, noch mehr Medipack. Noch mehr Medipack. Das kann ich mitnehmen. Waren zwei Medipacks. Also. Eine blaue Burst? Mit dem, ja, die ja nicht mehr. Super, da hat's für 300 Holz einen Granatwerfer geben. Ich hab schon. Ach, sag einmal. Ja, Granaten. Ich hab 465 Holz. Können wir mitnehmen. Hast du die gefunden, die Medipacks? Ich hab noch gar nicht gesucht. Ja, die sind am Weg bei dir, wenn du weiter Richtung Osten laufst. Oh, da sind Kisten. Wo hast du den Automaten gesehen? Er kann einen großen Slurpee stacken. Liegt noch da. In der Bruchbude. Ich hab Minis. Minis kann ich mitnehmen. Ja, dann nimm meine Minis mit. In der Bruchbude irgendwo muss er sein. Ja, haben. Wow! Ist da einer, oder? Alter, Hilfe! Oh, der ist selber so überfordert wie ich. Der ist hinten raus, hinten raus. Ah, fuck! Du Pisser, hau ab! Ich hab mir grad, der leckt mich doch. Ich hab mir grad einen Granatwerfer rausgelassen. Ja, schnell, ich bin anders weg. So, du bist. Alter, der war genauso überrascht wie ich. Da ist noch einer. War das geil. Gibst du klar? Ja, der holt. Ich möcht wiederbeleben. Er wirft noch ein Ding. Hat sie gesehen, oder was? Nein, da ist einer drin. Scheiße. Einer muss noch da sein. Ja, die healen sich grad. Achso, jetzt hast du's. Nein, muss einer da sein. Ja, einer hat mir jetzt auf mich geworfen mit irgendwelchen. Ich hab jetzt zusammengeschossen. Der da hinten, oder was? Da drüber. Bei 100, 210 unten irgendwo steht er da. Ja, der hat meine ganze Sache, der Depp. Wo ist der? Lebt der noch? Ich seh ihn. Ja. Vier Kills, geil, oder? Ha. Das war die Ja, lecker. Ja, lecker. Ah, wart, Minis, kann ich die haben? Ja, da is mei Sach aa dabei. Nimm du mal den. Bitte Pekkonis decken. Du nimmst mir nur mein Slurpee. Versteh ich net. Ja, ja. Ich mein, du hast mir hergeworfen, dass ich en saufen kann. Ich hab gesagt, der große Slurpee, Alter. Hast mir hergelegt. Jetzt hast du da einfach ein großes Slurpee hinlegst und ich sag, ich brauch en, dann nimm ihn einfach. Ah, leck mich doch. Das is wahr. Wann is der ganze Medipacks? Net hingeworfen, ich hab en grad abgelegt, weil Mini-Slurps halt, ja. Ja, Mini-Slurps tät ich aa brauchen, oder Schwammerl, je nachdem. Oh, Schwammerl waren doch da hinten. Schwammerl waren am Weg. Was soll denn da so hier? Wo is Jetpack? Das tät ich schon gern nehmen. Jawohl. Kann ich ein paar Medipacks decken? Ja, ich. Leg es da hin. Ah, das is fast leer. Ah, passt schon. Das is fast leer, das Ding. Jetzt hier, da, das is halt. Ah, Nummer noch. Ja, was, en Slurpee kannst droppen. Nur mit Medipack, ja. Ja, passt. Ja, ich kann schon was decken, wenn's wär. Du kannst aa noch decken, wenn's is. Nein, ich hab schon drei. Kommt da einer? Ja, en Schuss. Ja, einer gelangt noch. 300. So. Ja, ein Tank, du mir, du schaut ungelootet aus. Granatwerfer, Mun. 12. Ja, waren doch 16. Wieder haben Ja, ja. Warum waren's 16? Skybase oder was? Ha, ha, ha. Da is ein großes Slurp-Mess, geh her. Dampfdamm. Ich hab selber einen. Ich kann aber nicht mitnehmen. Nein, bei mir Slurp mitnehmen. Ja, einen großen Slurp, den kann man reinhauen, oder? Ja, oder so, ja. Ja, oder nicht. Alter, was ist los? Und dann da wieder herbaut. Ja, da is noch ein Zonenslurp. Wo hast du den großen Slurp hier, du? Da draußen is er noch. Dort. Das is ein Wahnsinn. Dann bauen wir uns da irgendwo eine Base auf dem Berg, ja? Ja, noch Holz. Ja, gibt's jetzt. Hast du so viel, oder was? Ja, klar. Maul, Most die Wire hinten, Alter. Was is los? Ja. Ich hab zwei Trampos, also. Kann man hin und her fliegen. Kann man schon mal eins aufbauen, wenn's is. Da waren noch kleine Slurpees herum. Kann ich mitnehmen? Hinter dir auf dem Ding. Andere, oder was? Ah, da. Ja. Unter uns, oder was? Ich glaub, nein, hinten bei dem Gebäude da. Titans. Ah ja, ich seh's. Ja, aber nicht. Bauen wir uns eine Base, oder was? Oder warten wir noch? Ich weiß aa net, Alter, ich weiß aa net. Super. Du schießt einen Mist zusammen. Ich? Ja. Ja, das is aber aa net einfach. Muss ma sagen. Ja, einmal. Ja, und dann? Schaust du mir zu, oder was? Du droppst ohne Ende. Warum is da so komische Stille jetzt davon? Net, dass jetzt von hinten wieder welche herkommen. Wer du gegangen schon hin? Was? Nein, nein, selben. Hä? Ah, da stehen eins. Wart. Da hinten, da, da, da kommt rechts einer. Was? Der lauft da Richtung Loot Drop. Wo, ich seh doch net mehr den Loot Drop. Ich seh einen Loot Drop, aber ja, aber das ist ein Loot Drop. Ah, da beim Baum. Ah, der Sniper auf mich, ich hab nix gesehen. Alter, war der knapp. Sie hat den Treffer. Genau der Loot Drop davor. Okay. Jetzt hab ich da hingekommen. Schießen von hinten auch noch. Ja, beim Loot Drop is er. Was, echt? Ja, ja. Ja, wo is der denn? Ich bin jetzt da hingekommen, oder was? Ah, natürlich der Wahnsinn. Na, jetzt is er. Ah, ja, ich komm da hin. Wann da? Ja, hat sich eingebaut. Das war ein Einzelner. Steckt hinter der Window. Ah, der is auch nicht. Ich seh ihn, ich seh ihn. Ein Baum versteckt er sich. Da hinten. Ja, wir müssen in die Zone, wir müssen genau zu dem Typen hin. Der ist immer noch drin. Wahnsinn. Wir schauen, ob ich da hinkomme. Ja, fast. Ja. Oh, wer snipert denn da auf mich? So narrisch. Hallo. So, gehen wir jetzt hin. Nein, ich komm nicht hin, ich komm nicht hin. Gleichzeitig gehen. Ah, der snipert da unten, ich seh ihn. Schön, jetzt bin ich runtergefallen. Da is er. Da is er. Komm, zeig dich. Der wär umgegangen. Der wird in die Zone laufen. Ja, gehen wir in die Zone. Oder? Da liegen noch Mini-Slurps drin in dem Gebäude. Was für ein? Ja, da, wo wir drin waren, in der Schuppe. Jetzt gehen wir erst in die Zone. Die haben ein anderes Highground dann, ne? Und dann hören wir schon. Ja. Die Scheißbrücke is eh nimmer drin. Alter, was is? Der baut wieder so einen Scheiß. Ein wenig beieinander bleiben. Nein, schon wieder, da kannst du schon wieder kotzen da. Was? Nein, jetzt hab ich da unten eingebaut, das is ein, na, na, na. Wieder gegenüber Hans, gell? Immer wenn die Zone da ist. Wieder den Shotgun. Lauf, lauf, lauf. Der macht mich fertig. Ach, den. Bei mir auch noch anders Leute, hey. Bin wieder verkehrt gelaufen. Wo is der? Wo is denn der? Obacht, da war vorne einer weg, gell? Wo is denn der? War doch mit close, oder? Abuse. Ja, und die haben da unten, unter dem Berg da, Hans. Ich hab da oben gewesen und nicht unten. Wir müssen ja den Kämmer von hinten. Ah, da jetzt Kämmer. Ja, da gehen wir. So im Tor. Da vorne ist dann noch einer. Ja, wir haben uns wieder mit viel Leuten vor mir gelegt. Ja. Schon wieder Dritter. Jetzt haben wir hier, ist die dritte, zweite, erste, passt, oder? Mhm, eigentlich schon. Was hat denn der da hinten gebaut? Ja, ich muss jetzt abgangen. Ja. Ja, ja. Servus. Dann wünsch ich euch noch alles Geile, gell, auf der Welt. Good fight, good night, tät ich mal sagen. Ja, good fight, good night und bis zum nächsten Mal. Riesenthema. Vielleicht ziehen wir das Game noch aus dem Livestream. Und tschüss.